pahala-pahala ikhlas ibadah kita mengalir ke beliau yang disampaikan oleh salah seorang calon ulama, insya Allah, amin, dari Dagan Raya, Ustaz Danu. Simpel saja. Dengarkan semua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita izinnya dari abang-abang sama kawan yang lain yang lebih daripada untuk menyampaikan sedikit maklumat. Jikalau ada yang kurang, insya Allah bakal ditambahin ke guru kita. Baik, kita sekarang berada di makam Imam Asy-Syafi'i. Beliau lahir di Gaza, Palestina pada tahun 150 Hijriah, yang dimana ketika di tahun itu juga Imam Hanafi meninggal. Beliau ketika di umur 7 tahunnya sudah menghafal Al-Quran kamilah, dan kemudian ibunda beliau mengirimkan beliau ke Bani Huzail untuk mempelajari bahasa, sehingga dari situlah beliau mempelajari bahasa menjadi Hujjatul Lughah, orang yang paling fusha, bahasanya paling bagus adalah Imam Syafi'i, karena belajar di Bani Huzail tadi itu menjadi Hujjatul Lughah. Kemudian beliau menghafal Muwatta di umur yang beliau juga umur berapa? Saya lupa. 9,5. Kemudian setelah itu beliau pun rihlah ke Madinah untuk belajar kepada Imam Malik. Dan ketika beliau belajar ke Imam Malik pun itu beliau sudah memang Muwatta sudah di luar kepala, memang sudah hafal seluruhnya. Sehingga ketika beliau menghadiri pergi ke Madinah itu pergi dengan adanya surat daripada gubernur dari Mekah untuk beliau belajar ke Madinah. Karena apa? Di Mekah itu udah tidak ada ilmu untuk beliau lagi, sudah habis lah gitu kan. Jika gubernur itu mengutus beliau untuk belajar di Madinah dengan Imam Malik. Di situ pun ketika sampai di depan pintu Imam Malik itu banyak penolakan gitu. Nanti untuk hadir. Kemudian Imam Malik pun menyuruh beliau untuk hadir di majelisnya di pagi hari. Di situ Imam Malik melihat ketakjuban ke beliau bagaimana beliau sudah menghafal Muwatta ya. Dan ketika hadir di majelis beliau nggak ada buku, nggak ada apapun, beliau menulis di tangan dihapus. Sehingga Imam Malik itu mengatakan, apakah kamu bercanda menghadiri saya tanpa ada menulis? Nah ketika itu Imam Syafi'i mengatakan, saya sudah menghafal semuanya ya wahai Imam Malik. Maka ketika itu dites lah Imam Syafi'i oleh Imam Malik untuk menjelaskan dan melampirkan apa yang telah disampaikan oleh Imam Malik. Dan kemudian di saat itu juga Imam Syafi'i melontarkan semua yang disampaikan oleh Imam Malik. Di situ Imam Malik takjub. Tapi itu rihlah beliau ke Madinah. Kemudian setelah memang sudah selesai di Madinah, beliau pergilah ke Baghdad untuk belajar fikih, itu belajar lagi ke Baghdad dengan Imam Hanafi. Namun kan tidak berjumpa. Ketika itu lahir Imam Syafi'i, meninggalnya Imam Hanafi. Sehingga beliau belajar dengan muridnya yaitu Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Di situ beliau belajar mengenyam ilmu-ilmu fikih mazhab Imam Hanafi. Kemudian di tahun seingat saya 1905 lebih kurangnya beliau rihlah ke Mesir. Sebelum rihlah ke Mesir beliau sempat kembali lagi ke Mekah beberapa saat. Di tahun-tahun 199 juga beliau terakhir lagi kembali ke Baghdad, itu untuk terakhir kali. Tapi beliau itu tidak menetap kembali lagi langsung kembali lagi ke Mesir di tahun itu, sehingga beliau pun meninggal di Mesir di tahun 204 Masehi. Di situ beliau meninggal karena penyakitnya. Ada sebuah cerita, istri beliau itu dulunya sering pergi kepada Sayyidah Zainab. Di Sayyidah Zainab sering mengutarakan permasalahan-permasalahan, karena di masa itu orang Mesir itu termasuk orang yang ta'assub dengan mazhab Imam Maliki, sehingga beberapa mazhab Maliki itu membenarkan sekali dengan mazhab Imam Maliki, sehingga kadang-kadang itu hampir membandingkan antara mazhab Imam Maliki dan Al-Quran. Di situ Imam Maliki sangat kontroversial dengan mereka ini, sehingga Imam Syafi'i ini banyak mengeluarkan beberapa kitab yang saya ada dengar cerita juga, cuma belum kita saya nggak ingat, mungkin saya ada tahu mungkin, untuk merat perkataan-perkataan dari penggep dari orang-orang yang ta'assub dengan Imam Maliki, sehingga Imam Syafi'i itu meninggal dalam keadaan sakit. Ya, itu ya. Saya mungkin ada dari baik, mu'alafat beliau yang paling masyhur adalah Al-Um, kemudian Al-Risale sendiri. Gimana sih? Apakah beliau menulis sendiri? Nah, itu kayak beliau aja yang menyampaikan. Saya tidak spesifik itu beliau yang menyampaikan. Dan murid-muridnya yang termasyhur di Mesir, Imam Muzani, Rabi, Al-Jizi sama Al-Muradi.
yang Al-Muradi salah satu yang meriwayatkan dari Musnad Imam Asy-Syafi'i. Mungkin itu ya saya sampaikan, mungkin ada tambahan dari Ustaz itu. Silakan dengan dulu. Bagus sekali penyampaian dari Ustaz Danu, apresiasi, bacaannya luas dan bacaannya Arab semua. Maka aja dia kata lagi apa dia. Oke. Benar seperti yang beliau sampaikan, dan sedikit kita harus sampaikan, Imam Asy-Syafi'i tidak penulis. Imam Syafi'i itu mengimlakan. Jadi buku-buku yang tersebar di antara kita, misalnya yang terkenal apa? Al-Um, itu yang qadim dan jadid. Kemudian apa lagi? Risalah dalam usul fikih. Ada satu lagi dalam usul fikih, Jima'ul Ilmi. Kemudian ada satu lagi yang paling terkenal, Al-Imla juga termasuk. Kemudian apa lagi yang paling masyhur? Punya muridnya. Lalu kulihal beliau tidak menulis, tapi lebih kepada hasil imla. Murid-murid inilah yang menyebarkan mazhabnya sehingga tersebar di penjuru dunia. Kalau di Mesir itu, di mana awal penyebaran mereka? Mazhab Syafi'i itu tersebar di Kairo, kemudian daerah Wajhul Qibliyatun Bahri, Syarqiyah, Tonto, kemudian provinsi-provinsi yang arah-arah ke Alexandria lah, itu umumnya penyebaran mereka. Sedangkan yang Sa'id daerah selatan Mesir itu umumnya Maliki ataupun Hanafi. Walaupun sekarang tentu tercampur, itu tidak menjadi panduan. Di sini dimakamkan juga ada putra beliau di samping makam sang imam, dan tentu fikrah masjid ini baru adanya. Dulu cuma sekedar makam saja. Siapa yang bangun masjid ini kemudian? Salahuddin Al-Ayyubi. Kemudian Salahuddin Al-Ayyubi juga membangun satu madrasah di sini namanya Madrasah Sholahiyah, tempat beliau pernah mengajar, dan ulama-ulama di kurun setelahnya mengajar, termasuk Imam Zakaria Ansori juga pernah mengajar di Madrasah Sholahiyah yang sekarang tidak ada satu mata pun buktinya di mana, tapi disinyalir daerah-daerah sini. Imam kita ini mengajar kemana? Dulu mengajar ke Imam Masjid Sayyidi Amr bin As. Bayangkan, imam jalan kaki, imam naik unta ataupun pakai keledai. Jadi ini perjalanan ulama. Mungkin jalan-jalan yang kita injak tadi itu perjalanan panjang beliau tuh, dari daerah Qurrafah menuju ke daerah Kustat. Kubah ini menjadi kubah makam terbesar dan paling agung dan paling eksotis di Mesir sampai hari ini. Ada beberapa buku yang wajib dibaca untuk mengetahui biografi lengkap dari sang imam. Salah satunya buku yang paling bagus 2 jilid itu ada namanya Manaqib Al-Imam Asy-Syafi'i, punya Imam Baihaqi, Nasir Al-Imam Asy-Syafi'i. Kemudian ada juga karangan daripada Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Kemudian juga ada buku daripada Imam Ar-Razi. Dan yang paling bagus itu dan harus ada, ini dalam bahasa Syekh Rifat Fauzi Abdul Muthalib, Muhaqqiq al-Um. Apa kata beliau di Amaliyah Muhaqqiq Tahqiqnya? Baca buku karya Sidi Syekh Muhammad Abu Zahra. Muhammad Abu Zahra ini mausu'i Mesir di masa kita. Sudah wafat. Jadi buku beliau itu judulnya Al-Imam Asy-Syafi'i. Itu lengkap, kalian baca, bagus karena dia mengistidrak dan mengumpulkan semua buku-buku yang sudah ditulis tentang imam kita tadi. Silahkan dibaca dan dimiliki. Cetakan Darul Fikr Al-Arabi ada di Darussalam. Itu saja yang perlu disampaikan. Lebihnya terima kasih atas penyampaiannya. Dan satu topik lagi yang di samping beliau ini dekat jendela sebelah kanan disampaikan oleh Ustaz Alfian. Tafadhol. Ini juga calon ulama dari Nagan Raya. Lagi-lagi Nagan Raya. Barat Selatan. Ketua KPA juga Barat Selatan ya. Labuh. Nagan. Pendeta kita. Bismillahirrahmanirrahim. Kepada teman-teman sekalian untuk menyampaikan biografi Imam Zakaria Al-Ansari. Bagaimana kita ketahui, Imam Zakaria Al-Ansari termasuk di antara kibar ulama Syafi'iyah dan diberikan gelar sebagai Qadhi. Ya. Dan beliau juga mendapatkan gelar sebagai Syekhul Islam, selain daripada Syekhul Islam yang kita kenal Ibnu Taimiyah. Beliau nama asli beliau, nama lengkap beliau bernama Abu Yahya Zakaria bin Muhammad bin Ahmad bin Zakaria Al-Ansari Al-Khazraji, aslinya Al-Saniqi berdasarkan kelahiran Al-Qahir As-Sulaiki. Beliau lahir pada tahun 824 Hijriah atau bertepatan juga dengan tahun 1421 Masehi. Wafat beliau pada tahun 926 Hijriah atau bertepatan juga dengan 1520 Masehi. Beliau seorang ahli hukum, ahli Syafi'i, qari, hadis, muhaddis, teolog, ahli bahasa,
Kemudian beliau juga memiliki beberapa mu'alafat yang terkenalnya adalah syarah Sahih Bukhari dan juga Fathul Wahhab dalam fikih Syafi'i. Beliau hidup pada masa dinasti Mamalik. Kemudian beliau meninggal dan dimakamkan bersebelahan dengan makam Imam Syafi'i. Di antara guru-guru beliau yang terkenal adalah Ibnu Hajar Al-Asqalani, kemudian Imam Kamaluddin Al-Hammam, kemudian Jalaluddin Al-Mahalli. Dan di antara murid-murid beliau yang terkenal adalah Syihabuddin Ar-Ramli, kemudian Ibnu Hajar Al-Haytami, dan juga Khatib Asy-Syarbini. Di antara murid-murid beliau yang terkenal ini memiliki mu'alafat yang sangat masyhur di dalam fikih Syafi'i. Mungkin sekian yang dapat saya sampaikan, selebihnya akan disampaikan oleh Ustaz. Insyaallah, terima kasih kepada Ustaz Alfian atas penyampaian yang luar biasa. Ibnu Kamal Umam, bukan Hammam, Umam. Oke, itu makamnya di samping Imam Ibnu Athaillah Sakandari, ulama Hanafi besar. Kalau ada waktu kita nanti ke sana. Salah satu muridnya yang perlu juga disebutkan adalah Al-Imam Sya'rani. Bahkan Imam Sya'rani itu menulis biografi beliau itu di bukunya Tabaqat As-Sughra. Tabaqat Sughra itu semua tokoh-tokoh yang pernah dijumpai, yang pernah semasa dengan Imam Sya'rani itu di situ ditulis biografi beliau secara ringkas tapi padat. Ala kulli hal, tahun ataupun abad berapa berarti imam kita ini hidup? Ada yang bisa sebutkan? Di abad keberapa Hijrah berarti tokoh kita ini hidup? Itu Imam Zakaria. Ke-9 ke-10. Ingat saja kalian kalau mau baca ulama-ulama besar dalam era Islam, di 9-10 itu kalian cek saja siapa yang pernah hidup di 9-10. Ada beliau, ada gurunya tadi, ada muridnya. Itu semua di 9-10 Hijri itu tokoh-tokoh kibar semua, terutama dalam Syafi'iyah dan di Mesir. Tahu tidak alasan kenapa dimakamkan di sini? Jadi bukan sekedar dimakamkan, ada semacam isyarat-isyarat ruhiyah latifah yang memang menunjukkan beliau itu berhak dan dimakamkan di dekat imam mazhab kita. Bisa dibaca di beberapa biografinya tadi, mungkin terlalu luas nanti saya sampaikan. Lahum al-Fatih. Jadi masjid masa siapa tadi didirikan? Masa dinasti Ayyubiyah. Dan ini satu-satunya masjid yang di setiap masa pemerintahan Mesir itu selalu dapat hak jatah termin renovasi dari negara. Itu tempatnya. Jadi perhatian pemerintah itu memang sangat besar. Kita jalan sekarang.